roy lang sun lake ili karbi anglong along sitame ki ong dung lang roy lang jeng lang sun lapuson ili tumlong dotang karbi anglong a ingnam mati jongka la ihitung ahawat along pinangan nampi namdurto langroy langjeng itu ika lapen langsun cupan bang in bang ang thengpi thengprang alir alon pen munit mono ajithi bang la isi rong long aron kilang abolon kidupi lang roy thom kachiko la lang pi aron kilang abolon dubong lang pi lake hagor alang jomna kupli kolonga lason thakha alang roy thero misang iji lapen thopa lapuson thengpi thengprang lason sto akeng pavu chok chok fengsi lason thak si bolong kom lapen bukul wak sitami lang alo kacupan avu lang ahok chupi chehe se kechu lake vo terang lake thengpi thengprang athe se kechu ilitum karbi anglong apuson avu thengpi thengprang alir alon pen kelangme ilitum karbi anglong along alir alon thepi ureng thengtut lake konatma inchanlong along si kedo thero misang ingnam namdur ajosi kedo okhi chijok misang lapuson api ilitum karbi anglong along ta dopi lapen doo ureng thengtut lake timsik pelong lahai si kechulo barla ahut lang kithe lang sun along alir alon apunsir doi echu anpin piti thero lake ajat kabenai athero inglong asok thengthe chuet riri okhi bonghom lason si iklim arum si kidu lapen sirim thubong mahar lahai apike ingnam ajosi kidu lake karbi anglong along kithenmai anglong kelangme abolon doong